Bismillahirrahmanirrahim. Awn hadith ha tungud sin pag-ayil, bang unu na man in patut basaun. Hadith in kan Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, rawahu at-Tirmidhi. Awn hambuuk usug, سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم, in hambuuk usug yaun nangasubu siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, من أمر الوضوء في الصلاة. Amu in tungud sin pag-ayil before siya sumambahayang, pagsambahayang. Hati niya bang siya mag-ayil, hati niya before siya sumambahayang, mag-ayil siya, nangasubu siya pa Rasul, unu na man in amu in patut, amu in manga babasaun ha pag-ayil. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا توضأت فخلل بين أصابع يديك ورجليك. In hambuuk isab hadith, إذا توضأت فأسبغ الوضوء. فأسبغ الوضوء فخلل بين أصابع. So, sibu' da ini sahih hadith ini. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila kaw mag-ayil, hati niya mag-ayil na kaw, magbasa' kaw sin amu in piyag-ayilan mu. Apabila kaw mag-ayil, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila kaw mag-ayil, فخلل أصابع. Hati niya, فخلل بين أصابع يديك ورجليك. Hati niya, in subay mu suksukan in gulamay mu sin tubig. So, hati niya, pagbasa' mu sin tubig, sin lima mu, biya' unu mu siya. Ha? Piyagdaakan sin Rasul. Ha? Pasalan, in ini awn masul, di' magkabasa'. Ha? Usug na kababai. Subay ini siya, kuwanun siya kari, amu in suksukan mu sin gulamay mu. Ha? Yan. Pag'ubus, mayta' tu kuwan, sa' in pag-ayil, sa' in ini sunnat sadja. Ha? Sa' labi yadtu marayaw. Labi yadtu, sa' hambuuk sadja bahi mu, di' hambuuk sadja bahi mu, di' mabasa', di' taymaun in ayil ta. Bang di' na taymaun in ayil ta, di' na taymaun in sambahayang ta. So, kalagihan siya tu, amu in hati niya, kuwanun siya, subay siya, amu in suksukan. ورجليك, iban sin duwa siki mu, subay da isab siya suksukan. Hati niya, subay da siya suksukan in manga siki ta, amu in lungag-lungag sin manga siki yaun. Biya' da sin gulamay wa, suksukan sa biya' yan. Hati niya, pag-sure yadtu. Pag'ubus, in mag-ayil, bang sawpama in tubig tiyu'-tiyu', manjari wajib sadja in usalun mu. In wajib, makaminsan da, basaun lima. Biya' yan. Ubus biya' yan, makaminsan da, biya' makaminsan da tu siya. Adapun Rasul sallallahu alayhi wasallam, hinang niya duwa pa tu, ha supaya, amu in laung sin English, to make sure. Ha, supaya ma-sure mu tuud, masiguru mu siya, matantu mu siya, sin basa' na siya, hangkan hinang siya sambil makatu, sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan in manga kababaihan, bang awn manga cutex ha lima niyu, subay yadtu maig. Duun na ka lima, atawa kan duun na siki. Hati niya, in cutex yaun, bang sawpama in cutex marakmul, di' kakitaan in kuwan na, di' suminup in tubig. Apabila di' suminup in tubig, di' masa in ayil natu'. Bang di' na masa in natu', di' masa in sambahayang natu'. Hangkan da, ayaw na kita mag-cutex. Iban sin magpasal damikkiyan, awn kaibanan ulama, piyanglangan nila, in magpasal, hati niya, siyempre, bang kita tiyaunun, awn masul, magpasal yan in babai. Na, after that, subay da siya igun, sa' pasalan in biya' kuku-kuku ini, awn masul, mikit pa rin duun in biya' kuwan niya, in color niya. Sa' Allahu a'lam, bang sawpama, sinupun siya sin tubig. Bang cutex, asal di' siya sinupun sin tubig. Hangkan subay in tiyap-tiyap dayn katu', aware, ay marayaw pa di' na kita mag-cutex, supaya sure siya mabasa'. So, in parakala' pag-ayil, bay sambat ku, malaggu' siya ini hinang, ha? Damikkiyan, amu in parakala' isab medyas. Amu isab medyas, ha? So, in medyas, amu in pag-ulaw nga mashul jawrabayn, hati niya, amu in pagsapu sin duwa medyas. So, biya' diin in pagmedyas. In medyas, bang kaw magmedyas, before kaw magsulug sin medyas, mag-ayil kaw asal. Mag-ayil na kaw asal. Pag-ubus mu yadtu mag-ayil, okay na. Ubus magayal na kaw, basa' mu na in sikim mu, butang mu na in medyas mu. In medyas mu yan, 24 hours. Ha? Sa' siguru, in medyas mu yan, bukun lokal. Sabab bang yan lokal na magbaus in kasisas. Joke lang. Hati niya, so in medyas mu, bukun amu in lokal yaun. Pag-ubus in medyas mu, subay siya limiyu ha buku-buku. Limiyu siya ha buku-buku, sarta' bukun siya matilag. Ha? Laung hi Sheikh Uthaymin, subay siya bukun matilag. Adapun misan siya matilag, bang mayan mapusut siya sin medyas. Sa' in labi marayaw, sin manga ulama, amu in bukun siya matilag, di' kakitaan in sikim mu. Sa' subay siya limiyu dayn ha buku-buku. Ha? Awn siya, kita na ini, amu in dayn di. So, biya' sin gulama ini, limiyu siya dayn di, kuwan ini. Hati niya limiyu siya dayn di. Ha buku-buku sin kita, limiyu siya in medyas mu. Pag-ubus, ini nang mu, bang yadtu kaw mag-ayil na, bukun mu na siya hubuun. Bang kaw ha lawm ayil, mangihi' kaw, mangintaw kaw, mabatal kaw, explain ta man makabatal isab ayil. Mangihi' kaw, mangintaw kaw. No need niya tu, umuwun mu siya, mag-ayil na hadja kaw. Pag-ubus in pagsapu mu, bukun bang mu sapuhun in medyas, siyasapu in taas, siyasapu in baba', siyasapu. Biya' ugasan kaagi. Biya' hambuuk masa nakita' ku, laung ku kaniya, kuwan, bang biya' laung ku in pag-ugas mu, ubuan in medyas mu. Di' na aku kilahan, laung siyu kaw laung ku, wayruun laung ku biya'. Awn na jua laung ku pangasubuhan ku manga guru, bang magmedyas, makaminsan sadja sapuhun. Sapuhun mu hadja in taas, babaw, makaminsan. Pas parakala'. Bukun na sapuhun, sapuhun, lubak sin baba', basaun, marayaw pa yuhung biya' tura. Makaminsan hadja sapuhun. Hangkan hambuuk masa hi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kita' niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagmedyas. Pag-ubus, gayal man, biyan sadja sin Rasul pataas. Siyapu niya hadja makaminsan. Laung hi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, bang sadja laung in agama utuk-utuk, ha? Hati niya in agama utuk-utuk, wayruun siya dalil, way siya padduman, bukun siya daakan ha sara'. Mayta' laung niya in Nabi, in sapuhun niya ha taas, sin kalumiyan ha baba'. Allahu Akbar. Kita' mu na, hangkan in agama, bukun siya utuk-utuk, bukun siya, I mean, hinang-hinangun sadja. Hangkan in agama, awn siya dalil, awn siya padduman, awn siya hukuman, awn aturan. Ha? Amu yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, kabalikan ku magmedyas, subay makaminsan hadja sapuhun, pag-ubus limiyu dayn ha buku-buku. Pag-abut yadtu 24 hours, ubuhun mu siya, mag-ayil na isab kaw balik. Adapun di' da maabut, makajari da yadtu siya bang di' pa maabut. Sawpama laung ta nagbutang kaw sin medyas magrib. So, pag-abut yadtu sin magrib, subay mu na siya gantian. Hati niya expired na siya. So, biya' yadtu in parkala' medyas. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, hangkan dayn kitaniyu magpanaw, labi marayaw nagmemedyas, ha lawm ayil kitaniyu asal. Bisan sawpama maabut in waktu, no need na kita maghubu' sin medyas ampa ta ayilan. So, amu yadtu in kiyarayaw sin medyas. Sa' to make sure, medyas mu isab malanu', bukun siya malum. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, balik yadtu explain ta isab in manga makabatal ha tungud sin pag-ayil. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.